Codi pabell a'i galw'n gartre. Ceisio dangos bywyd bobl ddigartre mae'r sioe awyr agored yma. Ond i un aelod o'r cast, roedd y profiad hwnnw'n reality. Ers yn blentyn, mae Osian o Flaenau Ffestiniog wedi byw ar y stryd am gyfnodau. Dwi wedi cael chydig o profiadau yn digartref. Nath hwnna ddechrau yn gweithio ifanc yn bywyd fi ar ôl bod yn gofal. Nes i ffeindio ffordd fy hun fewn flats, fewn shared accommodations a pethau fel la. Oh mate, I'm not talking pen. Yn 12 oed, bu'n rhaid iddo gysgu mewn blwch metal tu ôl i archfarchnad ym Mlaenau Ffestiniog dros gyfnod y Nadolig. Mae y bellach wedi dod o hyd i gartre gyda help Cyngor Caerdydd. Mae'n debyg bod 116 o bobl yn cysgu ar y strydoedd yng Nghymru, y mwyaf yn Sir Benfro ac yn ail fan hyn yn y brifddinas yng Nghaerdydd. Ac yn ôl ymgyrchwyr, mae yna le i wella. Mae'r nifer ar y stryd yn gymharol fach, ond yn amlwg mae'r effaith yn enfawr ar rheini sydd ar y stryd. Mae'r gofyd mawr mewn gwirionedd yw'r grŵp yna sydd ddim ar y stryd, ond sydd eto heb cartre i alw yn rhywle maen nhw'n gallu bod yn hapus a saff yn dod dros amser hir. Yn ôl Llywodraeth Cymru, mae atal pobl rhag mynd yn ddigartre yn y lle cynta'n bwysig, ac maen nhw'n ceisio mynd i'r afel y hyn. £20, £20 right to my feet. Sioe yng nghanol y brifddinas yn rhoi llwyfan a thaflu goleuni a'r bwnc sy'n bwysig i Gymru gyfan. Sesiwn hwyliog ond heriol i Ferched Academi dan 13 Caernarfon. Mae'n un o 11 o glybiau ar draws Cymru sy'n rhedeg Academi i Ferched. 5 yn y gogledd a 6 yn y de. Dwi'n hoffi bod y lefel yn uwch. Dwi'n hoffi dan ni'n chwarae tîmau well na beth oedd yn fatha grassroots. Sgwella ag gael chwarae fo genod sy'n yn rhan safon na fi ac dio ddim yn bell na adra chwaith, blwyddyn dwytha ni gael trefeilio lot. Dwi'n hapus bod fi'n gallu siarad Cymraeg yn y academi yma, oherwydd yn y tîmau dwytha eisiau chwarae, o'n eisiau gorau chwarae Saesneg a da ni'n lwcus i gael coach sy'n siarad Cymraeg i ni hefyd. Gobeith y gymdeithas bêl-droed yw y bydd y dref newydd yn gwneud hi'n haws i ferched symud o chwarae pêl-droed i'r clybiau i chwarae dros Gymru rhyw ddydd. Wrth i bêl-droed dyfu mewn poblogrwydd, mae mwy o ferched ifanc yn chwarae'r gêm, ac mae hynny'n i dro yn golygu fod safonau yn gallu amrywio rhwng ac o fewn tîmau. Sicrhau fod pob chwaraewr yn cael ei herio yn ddigonol yw'r nod. Tîmau merched dan 13 fydd y cyntaf i chwarae dan y dref newydd. Hynny wedi proses hir o drafod. Tymor newydd a phennod newydd i bêl-droed merched Cymru. Mae wedi bod yn haf prysur yn y byd gemau fideo a da ni'n dechrau gyda Fortnite. Ym mis Awst fe ddechreuodd dymor 4 o bennod 6 gyda newidiadau mawr i'r map, arfau newydd a phryfed. Os da chi'n llwyddo i gael gwared o'r dwystfilod bach, mae yna bethau da i gipio. Ar ôl i'r Switch 2 gael ei lansio ar ddechrau'r haf, mae cwmnïau rwan yn dechrau rhyddhau teclynau gwahanol i fynd gyda fo, fel y rheolydd yma gan Power A, sydd wedi ei bweru gan oleuadau Lumectra RGB LED. Ac mae yna sawl gêm wedi rhyddhau'r consol hefyd, dyma Donkey Kong Bonanza. Y gêm diweddaraf sy'n dilyn hynt a helynt y gorilla enwog. Yr her yw ceisio stopio'r cymeriadau drwg rhag dwyn yr holl bananas, ac mae yna ddigon o bethau i chwalu ar y ffordd. Os ydych chi'n ffansio chwarae pêl-fasged cadair olwyn gyda'ch ffrindiau, mae Drag X Drive yn defnyddio Joy-Cons y Switch 2 mewn ffordd wahanol. Gyda grwpiau o 3 yn mynd yn erbyn ei gilydd, mae'n bosib chwarae ar-lein neu'n erbyn y cyfrifiadur. Os oes gennych chi ddiddordeb mewn sut mae pethau'n gweithio, mae'r Welcome Tour ar y Switch 2 yn gêm unigryw sy'n dysgu am y dechnoleg newydd o fewn y consol. Daeth diweddariad i Minecraft dros yr haf, sef Chase the Skies, sy'n cynnwys pethau i chi eistedd arno tra'n hedfan a miwsig newydd. Ac i orffen, mae Super Mario Party Jamboree wedi cael diweddariad ar gyfer y Switch 2 gyda Jamboree TV. Yn ogystal â llwyth o gemau bach, mae rhai yn defnyddio symudiad eich corff ac mae'n bosib i hyd at 4 person ymddangos o fewn y gêm gan ddefnyddio camera newydd Nintendo. Mwynhewch y chwarae!